يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. ДӀаяхача урока вай сайцаяь уже тема яр الحلف بغير الله تعالى. Лакха волча АллахӀах боацаш кхычох дув баар. То есть АллахӀах ца буаш кхыйолча хӀамах, жӀаргех, адамех, жинех, цӀерах, беркатонах, яха хӀамах дув баар. والعياذ بالله. Дала лорадолда вай. ТӀаккха хьадисаш доаладир вай цига. Царех цаӀ дар: من حلف بغير الله, пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, Даьлах боацаш дув биа волча сага, فقد كفر أو أشرك. Е керастал даьд цо, е ширк даьд цо. Ӏаламнаха аьннад, цига даь долаш дола, дувцаш дола ширк ширкул асгӀар да аьнна, зӀамагӀа долаш дола ширк. Дина чура аравоаккха ширк дац из, амма бакъда иман лохдеш долаш дола ширк да из. Цудухьа Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда, цхьаькха хьадисагахь йоах: لا تحلفوا بآبائكم. Оаш дув ма баалда, йоах, шоай даьшца. Тахан вай оалаш да-кх из, метташта даьнна лелаш цхьаболча боккхийча наха: са да вахача кашамара, аьле. والعياذ بالله. ولا بأمهات. Ноаной бий, царех дув ма баалаш, йоах. ولا بالأنداد. Кхыйолча хӀамаш, жӀаргаш даьлийца, царех дув ма баалаш, йоах. Цудухьа цу зӀамагӀа долча ширках да аьлар вай: قول ما شاء الله وشئت. Лакха волча АллахӀа ларце, тӀаккха цу сага ларце. ТӀаккха аьнна Ӏотохар дий, из Ӏаламнаха юкъара даьккхад. Цох дац из аьннад. Амма бакъда лакха волча АллахӀа ларе, цунна ларе да из аьнна оалий, цох ат-тасвия оал. То есть мукъарана я из. Лакха волча АллахӀ миссел, лакха волча АллахӀа тара ва цо, вувцаш вола саг. Лакха волча АллахӀа ларце, хьона ларце да хилар из аьнна хӀама оалаш хилча. Из алар зӀамагӀа долаш дола ширк да, йоах. Цудухьа Даьла Элчанга аьнна хиннад из, Даьлера салот-салам хилда, цхьан саго, сахьабечо ваь а вена. ТӀаккха Даьла Элча, Даьлера салот-салам хилда, эгӀазвахар цунна, йоах, цо из аьлча: лакха волча АллахӀа ларце, хьона ларце да из аьнна. أجعلتني لله ندا, ай, лакха волча АллахӀа тара вер Ӏа со, из миссел оттавер Ӏа со, аьнна, бехк баьккхар, йоах, Даьла Элчано. Ай, Даьла Элча геттара чӀоагӀа кхохкавенна, цӀевенна хиннав цо из аьлча. بل ما شاء الله وحده. Наоборот, лакха волча АллахӀа цхьанне ларца да хьона из, аьнна. АллахӀа ларца ма хилац хьона хӀама, аьнна. Цудухьа цхьаболаш болча наха оал, хьо е Даьла бахьанца хилар из, аьле, из хӀама. Из алар ширк да, мегаргдац из ала. Оалаш хилча: لولا الله ثم أنت, аьнна ала деза. АллахӀ е хьалха, тӀаккха хьо е, аьнна. Из тӀаккха Ӏотохар да, йоах Ӏаламнаха, из уже تحت مشيئة الله تعالى, лакха волча АллахӀа машиӀате, лакха волча АллахӀа ларца да из, йоах. Цунна ловш мара дергдац из. Цудухьа Даьла Элчано йоах, Даьлера салот-салам хилда: ولا تقولوا ما شاء الله وشاء فلان. Оаш ма алалаш, йоах, ما شاء الله яхар дий, лакха волча АллахӀ ларце, хьанехк даьчун ларце, сага цӀи яьккха яц цига, фулан яхар, малув ца ховш вола саг ва из. То есть моллагӀа волаш вола саг ва-кх из. АллахӀа ларце, цунна ларце хилар из аьнна оалаш хилча, из зӀамагӀа долаш дола ширк да. ولكن, оаш ала, йоах, наоборот, قولوا, оаш алалда: ما شاء الله ثم شاء فلان. АллахӀа ларца да из, тӀаккха цу сага ларца да из, аьле. Иштта оалаш хилча, юкъера даккхар. Амма бакъда Ӏаламнаха аьннад: سدا لذريعة الشرك. Ширк дий, цу чу гӀоргвоацаш, цу средство хургйоацаш цун ширкал дӀачувала. ХӀана аьлча, шайтӀан наӀараш массанахьа йийла латташ ма йий, шайтӀано хӀамаш дагатувсийт. ШайтӀано оалаш дола дешийца ширк дайт сагага. Вицву из. ХӀана аьлча, цун Ӏилма ховш ца хилча, къаьстта Ӏакъидат Ӏилма цун ца ховш хилча, уж мо дешаш дувла тарлу цунга. Тахан вайцига леладац уж дешаш. Цхьа нагахь болча наха мара. ХӀана аьлча, гӀор даьнна, наьха метташта даьнна лелаш хӀамаш дац уж. Амма бакъда, дукхагӀа долча хьалехьа из аьлча, саг гарга вугаш хӀама да из, ширк дара. Сага метта тӀара эккха йиш йолаш да моллагӀа долаш дола хӀама. Цо оалаш хилча ала дезар фуд: лакха волча АллахӀа ларца да, тӀаккха цу сага ларца да, тӀаккха аьнна Ӏотохар дий, хӀана аьлча тӀаккха аьлча تحت مشيئة الله تعالى хул из. Цига ловш дар да, Ӏарбий Ӏаьдала аьлча, الواو, вав Ӏатфун да, للتسوية. ХӀана аьлча, вай оал-кх, допустим, хьал дӀа наӀара гӀолла дани Ахьмади Мухьаммади хьачуваьлар аьле. Вот Ахьмади, Мухьаммади, из вав дий, и союз йий цу юкъе йоагӀаш. Шаккхе цхьатарра хьачуваьннав уж, кӀезига юкъе хӀама йоацаш. ТӀаккха ولله المثل الأعلى, лакха волча АллахӀа лакха долаш дола масал ма дий, йоккха йолаш йола пример. Лакха волча АллахӀа таро вай, допустим, лакха волча АллахӀа ларца да из, цу сага ларца да из, аьнна аьлча. ТӀаккха яхаш юкъе, из вай ца оалаш оалий. Ам бакъда из тӀаккха яхар Ӏа ца оалаш дутий, тӀаккха из лакха волча АллахӀа ларца да, тӀаккха цу сага ларца да аьнна алар Ӏа ца оалаш дутий вообще. Из хьона ширкал лоравала атта долаш да хьона, йоах. ХӀана аьлча вицвенна хьона из тӀаккха дӀадаьккха, АллахӀа ларца, цу сага ларца ма дий Ӏа, вицвенна хьона. Юкъе ха ца йоалийташ. Лакха волча АллахӀа йоах: وما تشاءون إلا أن يشاء الله. وما تشاءون, е шоана ловр ма дац, إلا أن يشاء الله, АллахӀа ларца мара. То есть, лакха волча АллахӀа машиӀати, цун лар, цун кӀал да вай ловш дар. Лакха волча АллахӀа лайча мара лац вайна. Цо цун лайча мара, дий хьона, могаргдац вайна ла. Цудухьа иштта оттадаьд из лакха волча АллахӀа. Из дар дув баари, ما شاء الله وشئت алари. ЗӀамагӀа долаш дола ширках дар уж. Кхыдараш да цу юкъе хьоадараш. Допустим, рияъ хьоадаьр вай. Ам бакъда тавхьид ар-рубубийя вай аьлча, лакха волча АллахӀ хилар да-кх из. Е сигаленаш, лаьттанаш хьакхелла, рузкъа луш, ше мел долаш дола хӀама доалахьа деш. Ӏаламнаха цун таӀриф яьй, определени еннай цун. هو إقرار الجازم. Из Ӏа хьа дегаца, саца долаш дола дегаца бакъдар да из, икърар яр, дӀачӀоагӀдар из дег чу. بأن الله تعالى, лакха волча АллахӀ хилар, رب كل شيء, ше мел долаш дола хӀама дий, дийна дар, дийна доацар, кхелхар, хьакхолладар, вайна довзар, вайна ца довзар, цун Даьла хилар, из хьакхелла. ومليكه, из доалахьа деш хилар лакха волча АллахӀ. АллахӀа доалахьа да вай дерригаш а. Вай доалахьа деш дола рузкъа, вай дезал, ше мел долаш дола хӀама, вайна бӀаргагора тӀа. وخالقه, из хьакхеллаш волга, ше мел долаш дола хӀама хьакхеллаш ва лакха волча АллахӀ. Вай хьакхеллад цо. ومدبره, иштта шийна ловча тайпара кхел оттаяь, законаш Ӏодохка, цу хӀамах Ӏооттадаь, из хӀама леладеш. Ше лакха волча АллахӀа Ӏодилла долаш дола законаца хьатӀайоалаш я хӀама, дий-бийса хувцалуш да, адам хьадебаш да лакха волча АллахӀа оттадаьча законах. والمتصرف فيه, иштта шийна ловча тайпара леладу цо. Укх Ӏалама законаш, адамий законаш, ше мел долаш дола хӀама, адам ше хьакхеллар, ше мел долаш дола хӀама. لم يكن له شريك في الملك. Из цо еррига мулк хьакхолла хайий, е сигаленаш, е лаьттанаш, е рузкъа, ше мел долаш дола хӀама адам хьакхолларца, цунца новкъост хинна вац хьона. Ше цхьанне хьакхеллад цо из, яхар да из. ولم يكن له ولي من الظل. Цхьаккха тайпа вали лаьца вац цо укх дунен чухь шийна мутӀахьа де аьнна, е Ӏалам, е адамаш. Лакха волча АллахӀа ше мел долаш дола хӀама мутӀахьа хулаш да. Хьашт вац из, яхар да из, нахага укх дунен чухь вали везаш вац из, шийна нах мутӀахьа бе, шийна нах тӀехьа базийта. Или же Ӏалам мутӀахьа де. Лакха волча АллахӀа яхар деш да деррига Ӏалам. ولا راد لأمره. Цун болх, цун духьал доккхал дац хьона цхьа хӀама цун болха. Цун болх лакха ба. ХӀана аьлча, إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Цунна цхьа хӀама де аьнна лайча, лакха волча АллахӀа лайча, كن, хьахила аьле оал цо цу хӀаманга, из хӀама хьахул тӀаккха. ولا معقب لحكمه. Цо оттадаь долаш дола хьукма хувцар дац хьона. АллахӀа оттадаь долаш дола хьукм дий, цо оттадаь долаш дола низам. Адамашта, жинашта, са долаш хӀамашта, са ца долаш хӀамашта, из хувцалургдац хьона. Закон хувцалургдац. Къаьстта адамашта Ӏодилла долаш дола закон лакха волча АллахӀ цаӀ вар. Из хувцаргдац хьона. ولا مضاد له, е цун духьале яр дац хьона, АллахӀа духьал доалларгдац вай. Укх дунен чухь леладенна да вай, нагахьа санна вай АллахӀаца керастал даь, цунна духьал даь вай лелае. Ам бакъда АллахӀа духьале йолалургьяц вай. АллахӀа шийна ловча тайпара е доадергда вай, е ха дӀаяьнна дӀакхалхадаьча тӀа Ӏазапаца лоацаргда вай. Иштта ولا مماثل له. Цунна тара деш йолаш цхьа хӀама дац. Укх лаьттан букъа тӀа вайна довзаш дар, вайна ца довзаш дар. Лакха волча АллахӀ цӀена ва ший сом мел боацача хӀамаех. ولا سمي له, е из миссел, из лакха волча АллахӀ миссел долаш хӀама дац цунна тара долаш, е тара де йиш йолаш. ولا منازع في شيء من معاني ربوبيته ومقتضيات أسمائه وصفاته. Иштта цунна духьал долаш хӀама дац хьона маӀанашка. Из Рабб хилар, из Даьла хилар е. Иштта дий хьона цун асмаашкахьи сифаташкахьи. Асмааш яхар лакха волча АллахӀа сий долаш йола цӀераш я. Уж 99 цӀи я уж. 99 имён АллахӀа оалий, цар куцаш да, сифаташ да царех. Эрсий аьлча, атрибуташ я. Цо дӀадехаш долаш дола хӀамашта духьале яр дац цун маӀанашта. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа йоах ший сийдолаш долча Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض. Хоастам ба-кх лакха волча АллахӀа. АллахӀа ше йоах из, вай хоастам бе безаш. الذي, иштта волаш вола АллахӀ ва из, خلق السماوات والأرض, сигаленаш, лаьтта хьакхелла волаш ва. وجعل الظلمات والنور. Иштта боадонаши сердалои яьй цо, хьакхеллай цо. Уж боадонаши сердалоши. Уйла еш болаш болча наха уйла е хӀама да ер, хӀана аьлча боадои сердалои Ӏилманца, боадо, сердало вайна гуш яр е тахан. Из лакха волча АллахӀа мара вӀаштӀехьдаргдолаш хӀама дац, сага могаргдац из боадо е сердало хьае. Цхьаькха аятагахьа тахан вайна деша дезаш Суратул Фатихьа дий, цунгахьа дешаш аят да-кх вай. الحمد لله رب العالمين оал вай. Хоастам ба лакха волча АллахӀа, Ӏаламашта Даьла хинна волча, Ӏаламашта Даьла ва, деррига Ӏалам хьакхеллад цо. Цхьаькха метташка йоах, лакха волча АллахӀ хоатташ ва из. Даьла Элчанга дӀаала йоах: قل من رب السماوات والأرض قل الله. ДӀаала царга, йоах, малув ва сигаленаш, лаьттанаш хьакхелла волаш вола Даьла? قل الله, АллахӀ ва аьле дӀаала царга, йоах. АллахӀ ва уж хьакхеллар аьле. قل أفاتخذتم من دونه أولياء. Ай, из воацаш кхыболаш бола авлияаш лаьца лийцаб оаш, кхыболаш бола нах, жӀаргаш дале, кхыйолаш хӀамаш. لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. Е шоай дегӀамашта дика а, е во а де кара доацаш йола хӀамаш. الحمد لله على كل حال. ТӀаккха вай сайцадар лакха волча АллахӀа яхаш долча аятагахьа. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من رب السماوات والأرض قل الله. ХьадӀаала йоах Даьла Элчанга: малув сигаленаш, лаьттанаш хьакхелла волаш вола Даьла? ХӀана аьлча рубубият да цунгахьа, лакха волча АллахӀ хилар. قل الله, АллахӀ ва аьле дӀаала царга, йоах. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. Ай, авлияаш лийцаб оаш, лакха волча АллахӀ воацаш, е жӀаргаш, е адамаш, е жинаш, шоай дегӀа е пайда, е зе де кара доацаш йола хӀамаш. Бехк боаккхаш йоах из лакха волча АллахӀа. قل هل يستوي الأعمى والبصير. ДӀаала царга, йоах, иштта: тара вий бӀаргагуш вари, бӀаргаш дайнари, бӀарг ца гуш вар? Шиъ шоайла тара вий аьле хац цар. أم هل يستوي الظلمات والنور. Е боадонаш, е нур, сердал тара йий шоайла? أم جعلوا لله شركاء. Е лакха волча АллахӀа новкъостий баьб цар, шуракааш. خلقوا كخلقه. Цо кхеллача тайпара хӀамаш хьакхелла. Уж баьб цар цох, жӀаргаш да цига дувцараш. فتشابه الخلق عليهم. Лакха волча АллахӀа хьакхеллача тайпара халкъ хьакхеллад цар. Бехк боаккхаш йоах лакха волча АллахӀа. Халкъ хьакхоллаш вар лакха волча АллахӀ мара мичав, тӀаккха хьайоах дӀахо: قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. ХьадӀаала йоах Даьла Элчанга: АллахӀ ва хьона Халикъ, хьакхоллаш вар. Адам, жин, хьайбаш, ше мел йолча хӀамаш хьакхоллар АллахӀ ва хьона. Ше мел йолча хӀамаш. وهو الواحد, из ва из цаӀ. ЦаӀ волаш АллахӀ ва из. Шарик хиннавац цунгахьа, цун мулкангахьа. Цо хӀама хьакхоллача хана хиннавац. القهار, низ болаш вар ва из. Цудухьа цхьаькха аятагахьа йоах: الله الذي خلقكم. АллахӀ ва из шо хьакхелла волаш ва. ثم رزقكم, цул тӀехьагӀа шоана рузкъа деннад цо, рузкъа дӀаяздаь, хӀаранена доагӀача тайпара. ثم يميتكم, цул тӀехьагӀа шо кхолхаду цо. ثم يحييكم, цул тӀехьагӀа шо дийнаду цо. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء. Оаш ширк деш, оаш новкъостий бетташ бола хӀамаш йий, йоах, лакха волча АллахӀ санна. То есть из де вӀаштӀехьа долаш. سبحانه وتعالى عما يشركون. سبحانه, цӀена ва-кх из АллахӀ шийца тоам мел боацаш долаш долча хӀамаех. وتعالى, лакха ва из, عما يشركون, оаш ширк деш долаш долча хӀамаех. Цудухьа цхьаькха аятагахьа йоах: هذا خلق الله. Из Даьла халкъ да хьона. Даьла халкъ да хьона из. فأروني ماذا خلق الذين من دونه. Из воацаш, АллахӀ воацаш кхыйолча хӀамаш хьахьокхал сога, АллахӀа дар санна халкъ хьакхелладий цар? АллахӀ мара вац Халикъ, халкъ хьакхоллаш вар. Цудухьа цхьаькха аятагахьа: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. Ер мушрикунаш бий, цар хьакъагахьа десса аят да. أم خلقوا من غير شيء, цхьаккха йоацача хӀамах хьакхелла ба уж? أم هم الخالقون, е шоаш хьакхеллаш бараш ба уж, йоах. ТӀаккха: أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون. Ер аяташ дӀахезачул тӀехьагӀа, хиннав Хубайр ибн МутӀим яхаш вола саг. Цу хана мушрикунех хиннав из, Даьла Элча волча заман чухь, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Имам Бухаре чу дийца хьадис да ер. Даьла раьза хилва цунна, цул тӀехьагӀа иман дилла сахьаби хиннав из. أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамар хезар цунна, йоах, صلى الله عليه وسلم, يقرأ في المغرب بسورة الطور. والطور وكتاب مسطور في رق منشور яхаш дола аяташ дий, сурат дий, сурату ТӀур. Из дешаш хезар цунна из, йоах, маьркӀажа ламаза хана. فلما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم هذه الآية, тӀаккха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу аята тӀа кхаьчар, йоах: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. Хьакхелла ба уж, йоалла йоацача хӀамах хьакхелла ба уж, или шоаш хӀама хьакхеллаш бараш ба уж нах, аьнна. Уж лакха волча АллахӀаца ширк деш болаш бола нах. ТӀаккха йоах цо, уж аяташ Ӏочакх ма даьллинге. Цу Джубайр ибн МутӀим яхачо, رضي الله عنه: كان قلبي أن يطير، أو كاد قلبي أن يطير. Дог чура араденна, гӀатта дӀадаха минот хиннадацар са, йоах, сахьат хиннадацар са, йоах, из аяташ сона хьахезачул тӀехьагӀа. Е лакха волча АллахӀа хьакхелла нах ма дий тхо. Мишта доал тха цунна духьал? Цхьаккха йоацача хӀамах ма кхелладий тхо лакха волча АллахӀа. Тхо да хӀамаш хьакхоллаш дар, или оаха хьадаь кулгашца жӀаргаш да уж хьакхоллаш дар? АллахӀ веций хьакхоллаш вар? Кхы цунна хьадухьал доал де хӀама доацаш, цу хьужжата висар со, йоах, цу хана. Цудухьа аят да: ليس كمثله شيء, цунна тара долаш хӀама дац цунна цу АллахӀа цхьаккха а. وهو السميع البصير, из хозаш вар ва хьона, гуш вар ва хьона. Цудухьа лакха волча АллахӀа йоах цхьаькха аятагахь: قل الحمد لله, Ӏа дӀаала, йоах, лакха волча АллахӀа хоастам бе, аьле. Хестаме ва из лакха волча АллахӀ. Шукур де цунна. الذي لم يتخذ ولدا, шийна дезалхо лаьца воацаш. Вай дезалхо Ӏа вукх вайна, ваций? Иштта вац лакха волча АллахӀ. والعياذ بالله. ولم يكن له شريك في الملك. Е цо хьакхелла йола мулк, цо хьаяь йола мулк цунна шарик вац. То есть новкъост цунца юкъ волаш. ولم يكن له ولي من الذل. Е вали вац цунна эшаш. Е деррига халкъ мутӀахьа хургдолаш лакха волча АллахӀа. АллахӀ хьашт вац царга яхар да из. وكبره تكبيرا. Лакха волча АллахӀ воккхавелахь такбир дац. الله أكبر. Уж аяташ хьахезачул тӀехьагӀа. Цудухьа тавхьид ар-рубубийя вай аьлча, лакха волча АллахӀ хилар да из, е сигаленаш, лаьттанаш хьакхоллаш хилар, адам хьакхелла хилар, царна рузкъ луш хилар. Шийна ловча тайпара е сигаленаш, лаьттанаш из леладеш хилар лакха волча АллахӀ. Из яхар да тавхьид ар-рубубийя. Из мо дергдолаш кхывар вац АллахӀ мара. Цудухьа цу тавхьида духьалдар, из рубубият яхача тавхьида цунна духьалдар малагӀа да аьлча, هو اعتقاد متصرف مع الله عز وجل في أي شيء من تدبير الكون. Из да хьона сага Ӏакъидат хилар, дог тешдар хилар, лакха волча АллахӀа мо хӀама де аьттув болаш кхыдолаш дола хӀама да аьнна, цун дега чу доссар или цох тешар. Допустим, лакха волча АллахӀа халкъ хьакхоллаш вий, АллахӀа санна халкъ хьакхоллаш цхьаккха цхьа хӀама да-кх аьнна цунна хете. Или из жӀаргех тешаш вале. Или тахан нах ба-кх наха Ӏибадат деш. Каша дӀатӀабахе, АллахӀа мара вӀаштӀехьдаргдоацаш дола хӀама цар вӀаштӀехьдаргда яхаш хеташ. Из уже рубубият дӀадалар да из сага. Цунна духьалдар да из. Лакха волча АллахӀа хьакхелларца, е дийна верца, е кхолха верца, е дика тӀадахьаргда аьнна, цу жӀарго дале, е каша дӀавелла волча саго дале, е во дӀадоаккхаргда аьнна тӀера. Из деррига лакха волча АллахӀа рубубията духьал да из, лакха волча АллахӀ Даьла хилар. Ше мел долаш дола хӀама доалахьа деш. Цудухьа лакха волча АллахӀа йоах ший сийдолча Къуръан чу: «ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها». Лакха волча АллахӀа хьадийла долаш дола рузкъаш дий, адамашта денна долаш дола къахетам ба-кх из. Ӏилма да, рузкъа да, себет да, гӀов да, дегӀ да, мотт ба, къам да. МоллагӀа долаш лакха волча АллахӀа къахетамех да из деррига. Из юхатохаргдар вац хьона, йоах, из хьона лакха волча АллахӀа дегӀа хилча, хьона яздаь хилча. Цхьаннена могаргдац из. То есть лакха волча АллахӀа хьона из яздаь деце, из во хургда аьнна, доагӀаргдац хьога из во. Лакха волча АллахӀа хьона из дика яздаь деце, из дика кхоачаргдац хьога. Лакха волча АллахӀа хьона из дика яздаь дале, хьона доагӀаргда аьнна, из дика кхоачаргда хьога. Мича беса кхаьча, ший-ший ха йолаш да из хӀама. «وما يمسك فلا مرسل له من بعده». Лакха волча АллахӀа юхатеха долаш дола хӀама, хьона яздаь доацаш дола хӀама, хьога кхаьчаргда доацаш дола хӀама, из хьога хьадайтаргдар вац хьона, из хьога хьакхоачаргдар. «وهو العزيز الحكيم», из чӀоагӀа вар ва, нийса хьукам деш вар ва лакха волча АллахӀ. Цудухьа лакха волча АллахӀа хьукам даь, оттадаь да ше мел долаш дола хӀама. «يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم». Ва нах, йоах, берригача наха да ер, бусалбачарна, керастачарна, мел дин доацачарна. «اذكروا», хьоахаде, йоах, «نعمة الله عليكم», шоана тӀехьа АллахӀа денна долаш дола ниӀматаш. БӀаргагор, хазар, дегӀ. Чам бист магар сага. Сая варгвоаца ниӀматаш да-кх сага. «هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض». Лакха волча АллахӀ воацаш, кхыдолаш дола хӀама дий шоана, кхыдолаш вола Халикъ вий оаш вувцаш вола, шоана рузкъа лургдолаш сигаленашкахьара. То есть догӀа Ӏодайтар да из. Кхыдолаш дола рузкъаш да уж сигаленара лакха волча АллахӀа Ӏодайташ дола. Цхьаккха вац. Цудухьа цхьаькха аятагахь: «وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو». Лакха волча АллахӀа нагахьа санна хьона во хьакхадалийта аьнна, цхьа зе долаш хӀама хьакхалургда хьога, яздаьд хьона из лакха волча АллахӀа. «فلا كاشف له إلا هو». Из дӀадоаккхаргдар вац хьона АллахӀ мара, ше мара вац хьона. Кхыволчунна доаккхаргдац хьона, е адамашта могаргдац, е жинашта могаргдац, е наха Ӏибадат деш лийца йолча хӀамашта могаргдац из дӀадаккха. «وإن يردك بخير». Нагахьа санна хьона дика де аьнна лайна дале лакха волча АллахӀа, «فلا راد لفضله». Цо енна йолча камаьршалгахь хьона дика де аьнна, цунна духьал дергдар дац хьона, из хьога, хьона хьа ца дайта духьал варгволаш саг вац хьона. Лакха волча АллахӀа яздаьр хьакхоачаргда хьога яхар да из. Цудухьа мафатихьул-гӀайб яхаш понятие я. Лакха волча АллахӀага дисса долаш дола Ӏилма да из. Цхьанне сага, е адама, е пайхамарашта, е малейкашта, цхьанне сага ховргдоацаш Ӏилма да, Ӏилмул-гӀайб оал цох. Ӏилмул-гӀайб яхар къайладаьнна долаш дола Ӏилма да из. АллахӀа къайле я из. Лакха волча АллахӀа йоах ший сий долаш долча Къуръан чу: «وعنده مفاتيح الغيب». Цу АллахӀа гарга къайлен доагӀаш да. Къайлен доагӀаш. Сагага дац уж. «لا يعلمها إلا هو». АллахӀ воацачо кхы сага ха а хац уж, малагӀаш да. Царех мафатихьул-гӀайб аьннад. Дика да, Ӏаламнаха тафсир деш йоах цу аята. ХӀана эггара дикагӀа долаш дола новкъа малагӀа да аьлча тафсирагахь дакъа дий, цхьан аята вокх аята тафсир деш да. Эггара хьалха доагӀаш дола тафсир. Эггара хьалха Ӏаламнаха использовать деш дола тафсир да из. Аят хьадоагӀаш хилча, вокх аято фу йоах хьожа цу аята. Вокх аято тафсир деш доагӀаш хул. Лоаца яздаь долаш дола аят. Лакха волча АллахӀа йоахий, къайлен доагӀаш сога да. Вот, уж малагӀа доагӀаш да хьабелгалдеш, цхьаькха аят доссадаьд лакха волча АллахӀа. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله عنده علم الساعة. Боккъала АллахӀа гарга мара дац къематдийнахьа сахьат оттаргдолаш дола догӀа. АллахӀа мара хац из маца оттаргда. Кхы цхьанне сага хац, е адамашта, е жинашта, е пайхамарашта, е солихьунашта, е шухьадаашта, е авлияашта. Цхьанне хӀамах хац из. Лакха волча АллахӀа шийга дита Ӏилма да из. وينزل الغيث. ДогӀа Ӏодайтар лакха волча АллахӀа. ДогӀа Ӏодайтар АллахӀа. Цхьанне сага, е адама, е жина могаргдац из догӀа Ӏодайта, лакха волча АллахӀа мара. Ши доагӀа да уж, деций? Хьалхардар къематдийнахьа сахьат оттар да, шоллагӀдар догӀа Ӏодайтар да. ويعلم ما في الأرحام. Наьна кийрашка, ноаной бий, цар кийрамашка хьахулаш дола халкъ малагӀа да. Кхалсаг я, йиӀиг я из, кӀаьнк ва из, даькъала хинначарех ва из, даькъаза ваьнначарех ва из. Из ховш вар АллахӀ мара вац. МалагӀа рузкъа долаш хургва из укх дунен чу. Из кхоалагӀа долаш дола доагӀа да. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. Цхьанне дегӀа хац хьона кхоана ше фу дергда. Кхоана ше фу доаккхаргда укх дунен чу. Ше мичахьа кхоачаргва, шийна фу хургда. Ховш вар, хургдар ховш вар лакха волча АллахӀ ва. Из диълагӀа долаш дола доагӀа да. وما تدري نفس بأي أرض تموت. Цхьаккха дегӀа хац малагӀа лаьттан букъ тӀа ше лергва. Мичахьа ше са дергда. Мичахьа ше лакха волча АллахӀа кховхавергва. Ховш вар АллахӀ мара вац. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа дӀаязъяьй из ха. ХӀаране йоагӀаш йола ха. إن الله عليم خبير. Боккъала АллахӀ ховш вар ва, خبير, геттара тӀех ховш вар ва. Цудухьа лакха волча АллахӀа цхьаькха аятагахь йоах: قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. Ӏа дӀаала, йоах Даьла Элчанга, Даьлера салот-салам хилда, АллахӀа еш йола обращени я ер Даьла Элчанга. لا يعلم, цхьаккха ховш вац хьона, من في السماوات والأرض, الغيب, сигаленашкахьа е лаьттангахьа болаш бола нах бий, إلا الله, АллахӀ воацар, къайле ховш. АллахӀ мара вац. Из бахьан долаш, из علم الغيب тешаш хила веза цох. Лакха волча АллахӀа къайле йоарг. Цхьанне сага хьаькъал цунгахьа дӀакхоачаргдоацалга, е аьттув баргбоацалга. والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.